Me 'm eus gounezet ur an droad da vont er er sal ar kontrolier vag gant ar c'habiten. Pelec'h emaomp? E Cardiff. Ok. Goude ez omp da... N'ouzon ket. Ah, da barlamant Bro-Gembre. Ya, ya, da barlamant Bro-Gembre gant, gant ar c'harboutin. Ya. Hag goude ez omp da, da mirdi Bro-Gembre, midi, mirdi petra Bro-Gembre. Hag e ad e, non, hag, non, ez eomp gant ar vag. Ya. Hag, hag, hag evit echuiñ hon eus un eurvezh hanter evit ober ar pezh hon eus c'hoant. Ar pezh ho peus c'hoant. Ya. Ok. Ha goude petra vo graet? Debret, debret vo. I think I think that's good. As an Aston Martin. One or two? Three. Three? Yeah. Wow. Because he's paid so much. Yeah. Because he's a teacher. Petra a soñjit diwar-benn ar savadur-se? Ya, brav-kenañ. Hag ekologi, ekologi. Ekologel. Ekologel eo. Ya, petra 'teus graet 'pad 'pad da amzer vak e Cardiff? Nous on eus pourmenet e-barzh 'barzh kêr Cardiff, bah e-barzh kêr Cardiff hag nous on eus graet ar stalioù evel Primark pe traoù giz-se hag setu tout. Prenet 'peus traoù? Non, ket e oa n'eus prenet traoù met me n'em eus ket kavet ma ma penaos aet boneur. Ma feadra, ma gwalc'h. Mar plij, ne zebrit ket ac'hanon. Re vil on. Ne fell ket din bezañ debret. Ah bah c'est bien Nils, super pour l'appareil photo, génial. Neuze, aet oc'h kuit er-maez deus ho Pokéball? C'est déjà marrant Ya. derrière, là, hein. Ya. Ya, avec juste. Ha perak ne rit ket trouz Pikachu? Jaune de franc. Figure ne ra ket. Hello, it's me. Bah geo! Evel an holl Pokémonoù? Bah lâret a ra Pika Pika Pikachu. Jaune devant, tu verras marron derrière. Neuze n'oc'h ket ur gwir Pikachu? Non, ça fait penser à N'oc'h ket? Plijet out bet gant ar c'hastell? Ya. Comment? What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Du coup, je réponds quoi? Plijet on bet. Plijet on bet. Ya, matre. Brav, brav-tre. Gaël? Brav-kenañ e oa. Ar c'hambreañ a oa brav gant kalz a traoù chik, chik ha cher. Aour pe plec'h. Hag ar mogerioù a oa brav hag ivez ar NR. Diskennet omp eus ar c'harr-boutin ha bremañ e vez e vez e vez o vont da zebriñ. Erruet omp e Swansea. Waterfront, Museum National Waterfront à Swansea. Swansea. Erruet omp da Place de la Haye. Voilà. A wedyn hyn is the fort. So Da iawn. Very good. Then it goes. You've got it. A glywir y cwcw'n canu'n braf yn ein tir. Ensemble. Un, dau, tri, pedwar. Daw y bryd fis, Mehefin cyn bo hir, a chlywir y cwcw'n canu'n braf yn ein tir. Braf yn ein tir, braf yn ein tir. Cwcw, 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 canu'n braf yn ein tir. By twisting, okay? Because you're going to take masking tape off. Hag an hor penaos e tremen. Matrine Non, je déconne. Tommy 10. Skavet kana e Kembrek Aloena. Matre. Nate. Gallout a rit ad kannadin ar ganaouenn? Un, in, dai, tri. Mais Aloena, chante avec moi. Ya. Bravo Ventis, bravo Ventis, coucou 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 kanun bravo Ventis. Avel, avel e kouezhita, along em gant a gant an e buan gant ar frankizion-ni. Neuze, prest oc'h da ziskenn er mengleuz. Ya. Mathilde, When I only when I tell you to. Okay, now. What? Gentle, gentle. Right. Okay, let's do that again. Good. And again. And again. Keep going. Na, kavet eus ur vicher? Prant eus a dremen da vuhez zo Robert Menglas. Tri daou. Neuze emaon en er Breeze Drive-By e Kembre. Penaos ar c'hafe Nadège? Divlas da vat. Divlas. Hag evidout, comment est le café? Café flotte. Chaussettes séchées. Chaussettes séchées. Chaussettes séchées. Séchées, séchées. On peut effectivement constater la couleur très claire de ce café, tout droit sorti du robinet.